nimla sahil ch'oolejil choq' eere komon, laa'ex li poyanam li nekextawliman sa' li teep San Pedro Carchá ut sa' li teep ajwi' San Juan Chamelco. Naqak'e jun nimla sahil ch'oolejil choq' eere laa'o li nokok'anjelak sa' li molam re li qaatinob'aal q'eqchi', Academia de Lenguas Mayas nayeemank re, b'ar wi' yooko xyeeb'al malaj xjultikankil eere jun li nimla esil pe'yaal cho'q eere laa'ex laj tzolonel sa' jalan jalanq chi tzoleb'aal, b'ar wi' naqak'e chenaw pe'yaal naq arin sa' li na'ajej b'ar wi' wanko sa' li teep San Pedro Carchá arin sa' li Centro de Capacitación y Formación Humana nayeemank re Barrio Sarax Och, b'ar wi' naqak'e leeb'oqb'al laa'ex laj tzolonel mare nchal nake'xkanab' leek'anjel sa' li jalan jalanq chi tzoleb'aal, naru nekexchal xpatz'b'al arin, arin natawlimank 5 li tasal hu pe'yaal b'ar wi' laa'o qak'e chi to' eere, ab'anan arin ajwi' texchalq xsik'b'al leek'anjel, jo'kan naq a'an li naqajultika eere laa'ex li saajil poyanam li yookex chi tzolok sa' jalan jalanq chi tzoleb'aal re naq trunq texchalq xpatz'b'al malaj xtz'ilb'al rix junaq leek'anjel neke'xkanab' sa' li tzoleb'aal junjunq, laa'ex laj tzolonel naru nekexchalk arin chi xpatz'b'al mare junaq xtz'ilb'al rix junaq leek'anjel naru naqak'e li hoonal cho'q eere malaj naqak'e chi to' li tasal hu re naq trunq teetz'il rix leek'anjel jo'kan naq a'an a'an li naqajultika eere ut nekexqoyb'eni chi saasa qach'ool pe'yaal laa'o li molam re li nokok'anjelak sa' li aatinob'aal q'eqchi' pe'yaal jo'kan naq naqak'e xsahil eech'ool Academia de Lenguas Mayas nayeemank re. Wi laa'at b'i' taawaj ajwi' xb'aanunkil junaq laak'anjel mare xtz'ilb'al rix junaq li xna'leb' laj q'eqchi', li xyehom xb'aanuhom li tenamit aj q'eqchi', wankeb' sa' li tasal hu arin ut truuq ajwi' xsik'b'al natawmank xpatz'b'al re li qas qiitz'in wanq arin sa' li sa' li ochoch a'in xb'aan naq tixk'e xatoonil ut taasik' laak'anjel aran. A'in b'i' naqaye eere wanko arin sa' li teep Chirax'och, xweent San Pedro Carchá. Naqaye b'i' eere naq chi saasa b'i' sa' qach'ool jo' xmolamil li aatinob'aal q'eqchi', naqak'e jun eeb'oqb'al re texchalq qula'aninkil. Wanko chi k'anjelak arin chalen natikla lunes toj viernes naraqe', natikla li k'anjel sa' waqxaqib' hoonal, naraqe' toj sa' kaahib' hoonal. A'in b'i' li esil yooko xk'utb'al eerik'in, b'antiox b'i' eere yookex ajwi' rilb'al li qak'anjel. Chi saasa b'i' sa' qach'ool naqaye eere naq yooko cheroyb'eninkil li hoonal cho'q aawe re laa'at tatk'ula'aninq ajwi' qe. Jo'kan b'i' xkomon li xmolamil li qaatinob'aal q'eqchi' naxk'e leeb'oqb'al rik'in xb'aanunkil leek'anjel jo' xjultika li qakomon. Jo'kan naq wankin chek'ulb'al laa'in qana' Dora Fidalia Chenk'im, chi saasa linch'ool yooqin chek'ulb'al rik'in li k'aru teeraj xpatz'b'al. B'antiox. B'antiox eere chek'e eech'ool qab'inkil sa' jun kutan chik. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' ut li puktasib'aal a'in.